Dia adalah seorang anak gadis makan susu. Ini coba-coba dulu. Mana tahu di sini ada kesulitan. Coba satu kotak dulu ya kan. Sudah tuh agak lumayan lah lambung ini terasa lambungnya agak lega. Napasnya itu nggak begitu sesak. Maksudnya enak lah di badan. Makanya sampai sekarang saya lanjutkan. Akhirnya lambungnya pun agak enak. Napasnya pun nggak gitu kali sesak. Nggak kayak semulanya lah. Sebelum minum ini ya kan. Sebelum minum ini agak lumayan. Udah berapa lama Ibu minum susu etapunya, Bu? 1 bulan. 1 bulan. Udah berapa kotak itu, Bu? 5. 5 kotak ya, Bu? Makanya saya lanjutkan.